Tikulandireni mu program ene ya Tikudziweni pano pa Times ine dzina langa ndine Alik Ponje. Mu program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri za moyo wawo, kuti tikadziwa zimene akuchita komanso mwina zimene adachitapo m'mbuyomu tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Timakhala tikudziwana ndi anzathu andale ochita malonda, osewera mpira, azitsuzo, ngakhale amipingo amene. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi mkulu wina wake ochita malonda, mwina adapangapo zandale, timva zambiri ngati akupangabe zandale, koma odziwika bwino ndithu pa zinthu zosiyanasiyana anthu akundilande. Amenewa ndi Themba Mkandawire. Takhala ni pompo. Tikulandireni mu program eneyi Mkandawire. Zikomo kwambiri. Kumudzi ndikuti paja? Ine kumudzi ndiku Mzimba. Chapaluzi apo. Okay. Tikamapita ku Phwezi. Tikadusa junction yopita ku Rumbi. Chapasogolopo pamene ndimachokera ine. Pamuzi wa Mkandawire. Wamudzi wa Mkandawire. Muzi umenewo ndi wachina Mkandawire. Ino ndafumu? Timati amavuka Mkandawire. Moti ndina afumu ndithu. Okay. Munabadwa motani, chaka chanji, kuti mwakula motani? Ineyo ndinabadwa mu chaka cha 1978. Ndinabadwira ku Mzimba. Okay. Chakuvipya kuchikangawa. Kumeneko nkuti bambo wanga akugwira ntchito ku forest. Mai wanga akupanga uphunzisi, akupita ku skulu ya uphunzisi. Ndiye titabadwa anakandisiya kwa gogo wanga. Okay. Ndiye ndakula ndi agogo wanga amene ndi makolo awo amayi anga. Mokuti zidanditengera nthawi kuti ndaziwe mayi anga undibereka. Chifukwa ndili ndi miyezi 3 amene amandiuzira. Adakandisiya kwa agogo wanga amene adandilera mpaka na pamene ndidayamba kuzindikira. Nditakula ndipena makandisiya kwa makolo anga ku Zomba. Amenemo munali mu chaka cha 1982. Yeah. Skulu mwayimba motani? Skulu ndaphunzirapo ku Zomba. Pa Bwaira Primary School. Kuzomba kuli Bwaira? Ku Zomba. Kuti timati Bwaira. Okay. Ili pa Masongola. Okay. Kuseri kwa Masongola kucha. Tachoka kumeneko poti bambo anga magwira ntchito mu forest company imene ndi aboma ijayo yang'ana za mitengo, uzala mitengo. Anapanga transfer kupita ku Blantyre. Okay. Ndimene zapezekera kuno ku Blantyre. Nawo kuno ku Blantyre takhalapo kanjedza. Kanjedza forest. Ndi malemu bambo athu ali a forest and imeneyo. Pamenepo ndimaphunzira ku Kanjedza Primary School. Kenako adazasa musa kubwera kundilande. Okay. Mendanena kuti kunchito umene amagwira pa jamboma amatha kumasamuka. So titapita kundilande ndimaphunzira kumakata. Bambo wanga anali a head aku forest. Okay. Ndilande phiri lija. Limene lijalo michiru tikabwera maphiri la sochi. Monga ye mkulu oyang'anira za nkhalango. Takhala kundilande kuja mpaka natakula kwamba kuzindikira china chilichonse. Ndaphunzirapo so ku Nyamba the Lions. Imene ndi primary pa Makata Primary School. Kenako pende mapita kuna Malimwe Secondary School, na Malimwe CDSS. Kuchoka kumeneko nakathera ku Chichiri Secondary School. Okay. Kumene nakamalizira. Munapezeka bwanji ku secondary school, kuchoka ku CDSS kupita ku secondary school? Kumene kuchako ndinakalemba ngati external candidate. Okay. Yeah. Nde munalimba form 4? Munalimba form 4. Munathera pati? Nditalemba form 4 ndinapangapo nthawi imeneyo journalism, fone makonda kujambula kwambiri. Yathuyi? Photojournalism. Yo jambula? Yazo jambula. Modi kundilande kwamba ndiziwa kwambiri. Ena amandichola kuti papalazo. Okay. Cameraman. Ntchito imene ndagwirapo so kwa nthawi itali.
inali yazo jambula yotola zithunzi. Ndipo mapita nazo kuti majambula maukwati. Ndi majambula maukwati, ma birthday komanso ndi majambula makomo. Mukuziwa inu moyo ndovuta kwambiri kuti ukumbe uchokera pansi. Ti majambula zithunzi ndili ku Namalimwe. Ku CDSS. Muti ndajambula ndithu mpaka namene ndimafika cha form 3 form 4 ndikujambula zithunzi. Ndalama yanga ndikayipeza imakhala kuti ndoti ndinajambula zithunzi ndakasukisa nthamecho makhala magigi timapita mmadansi mmene muja momoti ndingopita anzanga atenga zimikunda zamowa akukamwa ine ndimatenga kamera mowa kamwa nawo ayi mamwamowa ayi sindimamwamowa sindimamwamowa sindisuta fodya simunamwepo mowa mowa ndinamwapo ndi munachita kusiya ndidachita kusiya fodya simunasutepo fodya ndidasutapo ndidachita kusiya wankulu fodya wankulu tudolo aliyesa akhoza kusuta ina simunasutepo ine kuti sidolo chabwino ndavomera ayi fine ife sinasutepo munasutapo fodya wankulu chimene chimachitika nchonena kuti ukakhala mnyamata wang'ono chifukwa chokonda kuyesayesa zinthu nthawi imeneyo ukaona marasta aja kugwedeza madredi kumaona ngati mwina moyo ndi kuti moyo ndi umene iwenso kale ndi ndiye pocheza nawo ukuona kuti mwina nani ndipote dredi kuona mwina sisi lakana dredi basi munapotapo dredi napotapo okay yo kugwa ndithu bwino ndithu inachitabe ndithu ka size choncho koma kwathu sitidagwirizane ni makolo mutapita kundilande kuti bambo anu apanga transfer kuchokera ku Kanjedza Forest. Yes, Kanjedza Forest. Kundilande kunali kuti mwakhazikikano simunasunthenso kuchoka kumeneko. Kuchoka kumeneko ono ndeti nakhazikika sopano. Kumeneko ndeti nakhazikika chifukwa bambo anga mpaka anamwalirira akugwira ntchito ku pamudi apo pa waterboard paja. Okay. Ma officer forest pamene paja. Yeah. So inuyo ngati munthu muli motani ndinokwatira muli ndi ana zili bwanji ku nyumbako? Ineyo ngati munthu ndinokwatira. Okay. Ndili ndi ana. Ndibwerera mbuyo pang'ono. Mmene ndanena kuti ndimakonda zochita kwambiri. Ndidayamba business ndili ku school. Moti mmene ndimafika form 2 ndagula galimoto yoyamba. Timaicha kuti Morris Marina. Form 2? Ndili form 2. Kujambula zithunzi kuja. Ndidafika size yokuti anthu amatha kuthawa mkalasi muja kuti akajambulise. Chifani majambula bwino kwambiri. Zakale zije zoti majambula ndi filimu kukasukitsa yocho. Kujambula ndi filimu imene jayo kasukisa. Ndidazayamba kumapanga ene keti mati ma double exposure. Amene mmapanga masiku anowa ndi computer. Pa chithunzi chimozi kukhalapo khaya kafolo weka. Ulukukuika mbotolo kuma kujambula uli mitambo graphic imene amachita pano pa ndi computer. Imeneyo ndinkapanga ndi kamera ya still K1000. Okay. Yeah. Ndeti panena kuti kunyumbako zili bwanji? Moyo wa kunyumba ndi wabwino kwambiri. Mwanena kuti ndinokwatira. Ndinokwatira ndipo osangalala ndiyamike Mulungu. Chifukwa napeza mkazi wachitonga, mkazi wabwino kwambiri, mkazi wa ulemu. Amene yakwenda kukhala upirira fwa mono ndinozunguza. Kutere kuti wakwata kwampezesa uponganima. Eti? Adavomereza kuti amuna ngawa ndozunguza. Kutere kuchimene anthu ena amaona ngati kuti nchovuta kwambiri, alipo ena machona kuti nchophweka kwambiri. Eti? Amamura makupanga ni control. Nkhani ndiyo mvese sana. So amenewa timamvese sana. Modi mpaka ndi ana 5. Wow. Yeah. Nditu ndi nzimayi amene ngakhale so pa moyo wanga wa business wandithandiza kwambiri kufika pamene ndili lero. Ndikufuna ndimvetse nkhani ya zojambulazo. Munapita nayo pati, mwaenda nayo motani, munayimira pati ngati mudayima kapena zikupita zili pati pano zidayamba motani? Nkhani yojambula imeneyi mendanena kuti meti mafika ndili form 2 ndidagula po galimoto ndikujambula komweko. Ndajambula ndi mutagula galimoto ndibwerere pamwe mutagula galimoto yo mmapita be ku school. Ku school ni mapita galimoto yo sinimatha kuyendesa imakhala ku nyumba ndi bambo anga. Kuna inaliso yosayenda atu imene. Yeah, imene yoyenda bwino magalimoto akale aku Britain timati Morris Marina. Galimoto yolimba kwa basi. Ndama mwati zojambula zomwezi zojambulazi ndimakumbukira naigula 20,000 malai kwacha. Ili ndama yambiri nthawi imene. Ili ndama yambiri kwa basi. Ndimasunga ndikamajambula. Mu chaka cha 1998. Munanena kuti munabadwa chaka chanji?
1978. Oh yes, munanena zona ndi 1978. So mchaka cha 1978 ndikujambula ndidapezeka kuti ndasunga kandalama. Usati 778 so 1998 ndasunga kandalama nkumafuso kuti akameka ndingapange nako chani, ndimafuna ndikanakhala munthu amene ndili ndi taxi palanki. Menda nena kuti Morris Malina gamoto yabwino kumene ali yachikale imandipasa mavuto. Ndazalizati ndikumbukira ndinaitenga ukaipanga pake kwa bambo anga akulu kunyambadwe kuti andisungire kuti ndi skulu ndi zinazo zikhala ngati zikutani zikusokonezana. Komanso kandalama moti zipita chisogolo kamangothera kukonza galimoto. Ndiye ndidayamba kusunga ndalama. Pamene ndimafika mchaka cha 1998 ndinayambaso mapulani ofuna kugula galimoto ina ndimati no pick up so pano. Ndimakumbukira bambo anga kuti mwana wanga galimoto si chuma. Anthu ambiri zinthu zawasokonekera. Ndiye ndidalephera kugula ndikafuna galimoto chati mati Peugeot. Inde amati Peugeot. Timati ekoma Peugeot. Ndipo inkafuta kutchula chifukwa chi statement chimeje tingati Peugeot. Kuti chiwerenga mu chichewa. Inde koma ina kuti Peugeot. Nditapezeka kuti ndalama yanga sidakwanire ndafuna kusungabe. Muchaka cha 2000 ndagula minibus yoyamba. Bwankulu wina ankagwira ntchito ku MRA. Nditagula minibus imeneyo ndikujambulabe ndidaona kuti kujambula ndi minibus zayamba kusatolerana nanga siwamba usanduka big man. Mwamba kudzimvano kuti ndalama zamba kulowa ndi kumucha mwatiya izo jambulazi si level yangaso pa Malawi timatero ukamba kuchita bwino masiya zinazo akutitu. Apopo chimavuta inali timing sopano. Driver amugwira traffic ndisiye zo jambula zija ndithamange ndikaombole galimoto. Driver watenga galimoto akangomwamowa. So zimeje zinabo mandisokoneza ndinaona kuti sogolo limene ndimafunira kuti ndizijambula inali yoti ndizapeze capital. Kwambiri target yanga ndifuna kupeza capital kuti ndizapange business yabwino. So nitaona kuti ndagula galimoto ndaziona kuti I think you can get business imene ndimafuna ija mwayi Mulungu watsegula. Komanso chifoti mwayi Mulungu watsegula ndimajambula makomo. Maukwati muzinkhoswe zidapezeka kuti anthu amba usiyo maombola. Muli ndalama inu. Tangu tipasani muzatengabe. So naona kuti kukundamba kupanga loss. Ndiye ndafuna kupanga concentrate pa chinthu chimodzi. Ndiye ndadula pasi makamera ndikuyamba kupanga za transport. Mwambo kupanga za transport kenaka tinadzangopeza is it 2013 mwamba zandale munaziyamba liti? Nditayamba transport business. Ndiyamike kumwamba Mulungu anakhala mbali yanga. Chifukwa ndidayamba sogulisa magalimoto ndimakatenga ku Johannesburg. Mukupanga za minibus izo? Ndikupanga za minibus. Nditatolera pang'ono ndinakagula kagalimoto kena ndimakumbukira ka half ton nthawi imeneyo 2001. Nthawi imeneyo mukuzunguza mukupanga bezo zunguzazo. Kodi ine ndimazunguza? Ife tinamvapo kuti ayakula menaja mondira ndemo ndozunguza. Akuti kumenya anthu kupanga zambiri mapanga so katapira. Ati munthu akakauti sakulipira katapira pitani konko tengana nyamara ukamutikita mapangiranji zimenezo tsono. Maziwa anthu akamafuna kulongosola nkhani amafuna kuti nkhani ija ikome. Simunali ozunguza? Sindali ozunguza. Simamenya anthu? Kumenya anthu? Ayi. Simunamenya po munthu kuti mwasemphana pena pake simunavane makofi zinachitikapo. Makofi kumakhala ngomuongola munthu. Wakhala muongola munthu. Fwe palipene kusamvana kumafika poyambisa kulongolola. Ndiye mwina utula nkhule nthawi itali upeza kuti manjaso ayamba kulowerera. Ndiye kuti ndina short temper. Ndiye zimakhangati zimativuta. Ndina short temper. Ndiye mwina njifaka anthu amati Themba atu ndi munthu wovuta kwambiri koma ayi. Follow ndikafika pa stage nthawi imeneja chibasi cha mabasi a Eugene awa a stage coach. Upeza kuti anyamata opisa nthumba amatufinga aja ali mboye pamene paja. Ndiyo wemweso akupisa so nthumba. So umaona kuti mafuna mwina azipisa ena. Azipisa ena. Ino ayi. Nanga ukuchita kuziwiratu kuti koma ndikatundu tomanga mawaya uyu basi zaza kutwi ndiye basi mapeze kuti meja akumana nazo. Ndiye mame. Ndiye anthu onerera amaona ngati kuti koma mkulu ndo sokoneza.
koma umakhala kuwaongola chifukwa ambiri achinyamata amene amapanga zimenezi timakhala kuti takula nawo tinawo ma location momuja ukadabwa kuti pamene paja kupisa iwe nthumba ola kupisa ando nthumba so zimakhala kuti mwina wake wapase discipline anthu ngati amene aja. Ndale ndemwe ati munayamba bwanji? Ndalezi nditapanga transport business imene nanena muja ndidafika poti Mulungu andidalisa ndikugulisa ti magalimoto mu chaka cha 2006 ndikukhala ku Ndilande New Lines paja mmene bambo athu adatisiya akugwira benchito ku forest ndife tidasala konkuno sitagwedezeka so mundale eno mmene popo anthu anakhala ngati andiziwa kwambiri faja kujambula chifukwa ndi mazungulira khomo ndi khomo Ndilande muja musika muja Mulungu atandidalisa anthu adaona kuti khangati munthu akhoza matithandiza chifukwa kuti nayo kupereka zinokhangati chibadwa mapereka kugawa ndalama sine munthu woumira kapena nditero uzitamandira usati kuzitamandira koma ndimaziziwa ndekha chifukwa munthu amene amagawa ngakhale kakang'ono kamene ali nako munthu amene ngogawa magawa osagawa chifukwa zasala ndiye anthu amapezeka kuti pamene timakhalapo pakakhala zochitika amatha kubwera ku nyumba kuti bwere ndingasenda ndili magalimoto so ndikukumbukira nthawi imene mamini pasi yanga mu 2006 analipo 15 ndimalemba kuti big T. Kodi ndinu munthu wochita bwinotu? Ndikhoza kukana koma sindingagone njala. Mamini pasi 15 anthu imene mukukambayo inali kuti mamini pasi kunoko akuyamba kumene kuchuluka ino kupezeka ndi mamini pasi 15 pano muli nawo angati anatha mamini pasi padakali panopa adakwana 30 anu anga ndino munthu wochita ndi chifukwa cha makolona aja pakatipa makolona aja business jeda khanga tiyavuta ndango apanga pake kumangokhala basi mokuti ndili nawo almost 20 or 22 odi nango apanga pake chifukwa business simaenda zona zimene kangana ni ma drivers wear and tear imakwera mene nane kuti ndine munthu wa business nditapanga discover kuti driver katenga galimoto momuta ubwese target ya 30,000 akubwesera 15,000 ndikubwesera so mavuto pindu sili mapezeka mapetaki kandrama konse kamathera kupanga malipo usangogulitsa mamene pasi obwaje so ndikagulitsa mamene pasi ndoti business ya mamene pasi ndaisiya so sinasiya mesa mukunena kuti mukupanga so pano yogulitsa galimoto ndimagulisa ndikupanga so za mamene pasi zonse ndimapangira limodzi ndete kukambaza ndale mwanena kuti ayi foti munali munthu wopatsa anthu anaona kuti muyimire no MP anthu ataona kuti ndine munthu wopasa timacheza bwino ndine wodziwika anthu amabwera namapempha ndimakumbukira nthawi imeneyo kudera kumene ku MP athu anali amalemu a gift mamondo mzimu wawo semutendera adali munthu wabwino amapanga ndale abingu adangoyambisa kumene chipani cha DPP adachoka ku UDF ndinapita pa msonkhano 2005 pamene paja chifukwa cha fundo zimene abingu amtalika adanena sidandipasabe chidwi choona kuti inenso ndikhoza kukhala ndikuthekera kuti ndikhoza kutumikira nawo anthu malingana ndikuti anthu ndikale amabwera kanthu animaukwati ndapasa galimoto yanga pachitika maliro ndapasa galimoto nthawi zina inavutika kwambiri kwathandiza chakudya chimene so ndidapanga develop kanzimu ka ndale kwambiri pamene pachapo kenako anamba kubwera anthu akuchipani kumanena kuti bwanji mutatiyimirira chifukwa amene tili nawo apa akuoneka kuti mwina zimene adatilonjeza sizikutheka ndiye ndidakhala pansi nkumaona bekunena kuti komatu ndale mmene ndimamvera zikuoneka ngati kuti ndizovuta kwambiri ndi anthu adandilimbikisa ndithu mafumu ndikumbukira nthawi imeneyo tidali ndi mafumu tinkati asikaloka amulanga wafumu amulanga manali afumu amatope afumu antambalika akuti izi tumukhoza upanga mwina potengera nthawi sangasanga mwakambirana ndi anthu munapita ku chipani akuvomerezani kuti mukhoza kuyimira munapita ku ma primaries ndinapita ku ma primaries ndipo ndinakawina ma primaries nditayima 2009 ndidalephera munayamba 2009 kulephera ndayima 2009 ndidalephera ndidalephera chipani chanji nthawi imene chipani cha DPP ndidalephera basi nthawi imeneyo adawina ndi Mai Makangala ndiye ndidakhala pansi wasiya kuti agwire ntchito momasuka ndi anthu anabweranso kuti Themba
ifeyo zimene mmakamba manifesto wanu komanso tikaona inuyo moyo wanu ukuoneka kuti chitukuko mukhoza kukwanisa inu mukuoneka kuti moyo wanu ukumachoka apa ndikumangokwera ukuoneka kuti graph chifukwa tikamakamba za ndale mbale wanga nthawi zina mwina ndingoneneratu timapanga mistake kuti timampasa udindo munthu amene iye zikumvuta ino munali ochita bwino kale yeah, zanga zimatheka simunali achota mapita kundale kuti akalemereko yayi zanga zimendanena kale simasewera kuti masiku amene ajawo ukapeza kuti mamini plus 15 16 ndiye kuti iweyo sungagone njala ukhoza kuthandiza soyena mwayimira MP 2019 ndayimira ndalephera yeah 2014 ndiye 2014 tingoti 2009 kuyimira kulephera mwadzayimira 2014 kuwina ndimene mawina upita ku parliament DPP nthawi imeneja muli by the way munakhala temu imodzi 2019 sizidayende akuti kundilande sabwereza mawu amene aja ndi malesa oti kundilande sabwereza anabwerezapo mbuyo imeneja ndi trend imene anthu amafuna kuyika anayika imatheka koma ndimanenabe mpaka lero kuti sikuti imatheka chifukwa masankho awawa kodi niwe simunawine 2019 simunawine sindinawine sindingatatu sindinawine ndinavomereza chifukwa anthu amanditenga ngati munthu wokonda za mikangano ndipo anthu anadabwatu kuti ndene ndinafuna kuti ndisapange za mikangano chifukwa sindikukakamirira udindo kuti undipeze sekena kachi koma anthu nthawi yokhazikika akapereka zinthu zimayenda bwinobwino so 2014 atandipasa ndagwira ntchito yotamandika kwambiri kuti mupite kundilande mukaona ndithu tidayesesa madzi akumwa tidayesesa nkhani za chipatala tidayesesa za umoyo m'masukulumu tidayesesa misewu komanso mabiriji tidayesesa 5 years ndalama zake ziti ndalama za CDF yomwe amanena anthu kunena kuti ayese kugwira inu manapanga zonse indineyo ndimayesesa kuti ndalama imene yaperekedwa kuti igwire ntchito kudera kuja igwire ntchito kuti aini acha ndalama ija azipangapo sono nde 2019 zimene mukukambazo zinali zoti anthu akanena kuti asangalale nazo kwambiri akupatseni voti ina nde zinatheka bwanji 2019 osakuvoterani 2019 siusanandivotera anandivotera ochepa adandivotera koma mukuziwa inu masango sadalongoso kodi tikawela kupereko amene sadalongoso ndipangofuna kunena kuti panali kachipwirikiti koma anzana amene ma MP amene adaona kuti kudera kwawo sizidayende ena anapita ku court ndithu anawina kubwera chisankho chachibwereza kuwina so ino simunapite ku court so pa inu zinadutsa zisankho ndi kuti kakunali ma issues koma ndidazitaya tinene kuti nditangodzitaya munapeza mavoti angati mavoti approximately anali 6,000 jabu against owina anapeza ngati owina anapeza 7,000 wow zimakhala zowawaso kuti musiyane pang'ono choncho mati mwina nkadangoonjezera kakampeni pang'ono dera ili chabwino mwakhala MP ndimanenaso kuti ndinozunguza fanthu inake ku parliament ine ndili kulilongo time imene nakuonani ndithu munammenya munthu mbama mpaka I think anakutulutsani ngati sindikulakwitsa anakutulutsani kuti iyi ndi nyumba ya ulemu August House Honorable House mwachita zolakwika tulukani zidakhala bwanji mpaka kufika pomenya munthu ndithu munammenya adete nkhani ndiyoti olomone muneneni muti ndinali konko munammenya munthu nkhani imene idakhala pamene pajapo ndi imene mwina ndithokoze kwambiri tulero mwandifunsa chifukwa aliyesa amangokamba simunammenya munthu siku limene lija anthu amapereka ma envelopes amene munali ma calendars ine ndinali panja mmene ndimabwera akuti mwatenga kale pa desk pangapo panalibe okay so potuluka ma calendars aja makhala pa khomo apa ndiye potuluka ndidadzera pacha kuti nditenge ndi unfortunately anandikanga ndana amene ogawaja amapanga service ku parliament anachokera uko ndubwera ndiye akandikanga ndisizidakhale bwino ndine pona kuti anakukankhani ngati honorable member kukankhani ona kuti sono tikadayankhulana bwinobwino koma pasidayankhulane chani sidayankhulane bwinobwino mwayivumbuluka ndiye sinimatha kumvesa kuti khapa navumbuluka makofi
kaya panachitika chani kwapiwa munaivumbulutsa ndinu ndesi mukumvetsaso mkwiyo udadzaza chifukwa chonena kuti munthu kungokulankhula chimakhala munthu akakulankhula mwabwinobwino zimakhala koma tsono eniyo ngati MP mayenera kuti winayo walakwitsa nde inunso mulakwitse nawo chifukwa choti manena kuti no zimene zidachitika choka amene popo kupita kuku mpaka lero sinimamvetsa kuti zidakhala bwanji koma mzimu unangonyamuka kuti pamene paja ife kumva kwake kunali kuti ayi aonabowa anatenga kalenda imodzi akufuna atengeso yachiwiri ndani nakuti yayi aliyense akutenga imodzi inu ngati MP zona kukakakamira kalenda yoti panokha mukhoza kupeza olambirimbiri kunjako ndiponso timapangisa nkumapa sawa mpama muyikapo nkhope yanu ndikuwapa sawa anthu chifukwa chani manena kuti chachikulu chimene mwina make chidavuta anthu kuti adziwe chidachitika ndi chani kalendala si imene idammenyesa munthu kalendala si imene idabwesa makangano koma mkuluja ndili musuti adabwera pamene paja ndi force ndekhana panga sleep ndikupeze kuti wandikankha ine ndikuyankhulana naye kuti andipase kalendala paja pasindidatenga ndiye mmene adabwerera muja inaoneka kuti sitidamvane bwinobwino pamene koma suti ndidatenga ine kalendala kena kundipita ukapemphaso kalendala ino ayi imene generally after kuti ino pakachitika kanthu aliyense amayankhula zache chifukwa ndati ndithokozeni mwandifunsa koma chimene chidachitika pamenepo ine sindidatenge kalendala ndikupita ukapemphaso kalendala ino ndimapita kukatenga kalendala imodzi ngati imene anatengera wina aliyense koma chifukwa choti mwina iwo pobwera sadandione fana bwerera kumbuyo amaona ngati mwatenga kale ina mwina amaona ngati ndatenga kale ina ndi anafika pamene paja kulankhula amene adayankhulira sindingathe kuzibwereza koma kuti sidandipange please ndiye munango ivumbulutsa mwata inu joka game ikamatha amathatuluka joka pomaliza program yathu ndale zayamba kuyenda mwina kazi kukoma kazi kusokonekera kazi kutani muli ndi chidwi chofuna kubwereranso nthawi zambiri timanena kuti munthu amapanga ndale zovuta kusiya chifukwa umakhanga ngati ufiti ndale zikakulowa m'magazi zimavuta kusiya so ndale sindasiye chifukwa anthu amandipezabe anthu mudakali a DPP ineyo ndidakali wa DPP kuli makampu awiri tume muli kampu yanji ineyo kayanda awiri kayanda atatu ineyo sindili ku kampu koma ndimasapota chipani cha DPP zochitika kuchipanizo muziona bwanji ukhangati ena kuti ayi a professor dzaimire ena kubwerawa kulana nkhumwa mukugwirizana ndi ziti pamene bwino ineyo ndikugwirizana ndi zimene zingapangise kuti chipani cha DPP chipite chisogolo anakhumwa nali ndi nsonkhano kupanyambadwe munapitako ndinapita ayi sitikamba zambiri ndinapita pomaliza program yathu ngati inuyo membala wa chipani munafika pokhala MP ndofuna mwina Mungu wauza amene akutionera akutimvera kuti zimene zikuchitika ku chipani tisaname mwanenanso kuti mundale simunatuluke ndikuphera kuti sizikukusangalatsani zikukusangalatsani ngati ukanganakanganako ineyo kunena muona mtima mikangano imene ilipo pakati pa members ife sikundisangalatsa ngakhale pang'ono chifukwa nthawi ine nthawi yofuna kuti timange chipani cha DPP chipani chimene chili ku opposition chipani chimene amalawi akuchidikirira kuti chikhoza kukhala chipani chimene chikhoza kuwathandiza olo kuwapulumutsa pa mavuto amene amakumana chapulumutsa bwanji chidai ndi nthawi kule mavuto amene makanikiranji kukonza muli mboma ndikuwuzeni atsogoleri mavuto a dziko samangotha tsiku limodzi komanso mavuto a dziko boma lija likangotira wine kumene dzimaonesa kuti uku tikayenda bwino kapena uku sitikayenda bwino so padakali panopa chifukwa moyo ukupweteka amalawi ali ndi madandaulo koma ndukayikabe ngatolo khala ndi madandaulo kuti angamaganize kuti inuyo a DPP nde mungadzabwere ndi ma solutions kaya poti wovota ndamene ma solutions itu ngosayamba mmene chipani cha DPP chimachoka pa mpando mungoganiza kuti fuelo chadali pa banja mukumbukireni kuti fuelo adanenedwa kuti a DPP akungokweza koma ati kukwera koma amanedwa kuti akungokweza fuelo chadafika pa 680
Yeah, koma mavuto enawo akumafotokoza anthu kuti yayi ndi dziko lonse sikumalawi kokha zinazo ndaonapo olo even enanso aku DPP komwe kuvomereza kuti yayi zinazo akuluakulu tiye ndivomekeze sikumalawi kuno kokha koma anyway muli ndi ufulu mukhoza kunena ndipo kwambiri ndipo m'bale wanga uli apa timanena kuti pa mabanja awiri ngati awagona njala ku compound komweko sizikuthandiza kuti inunso mudzigona ndi njala ku compound komweko chifukwa mulungu zero adapereka zosiyana wina akhoza kudyera nyama pa salale yomweyo wina akhoza madya masamba pa salale yomweyo wina akhoza kunenepa pa salale yomweyo so ndi compound yomweyo nthawi yomweyo salale yomweyo kagwisidwe ka ntchito ka salaleji nkamene kamampangisa wina kuti asiyane ndi mnzake. Ndakuthokozani kwambiri Themba Mkandawire foti munabwera program ineyi. Ndathokoza kwambiri ifa chocheza nanu mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tikatende kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program ineyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi Themba Mkandawire amene ndi ochita malonda komanso wandale. Anakhalapo phungu wa Blantyre City Central makamaka chakundilande uko ndiye akuti ayindale sadasiye mwina mtsogolo mutikhoza kuonanso akubwereranso kupikisana nawo pa mpando umene wa phungu. Ine dzina langa ndine Alec Ponje ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsata program ineyi ya Tikudziweni pano pa Times. Mwakoma nonse.